Hi, this is Rohan Grover from Nature Foods. It's the first time we are exhibiting in this show, and we've got a fantastic response. Nature Food is one of the pioneers of organic movement from India. We work close to about 64,000 farmers in India over a land of about 94,000 hectares. In Uganda, we work with about 20,000 farmers over a land of about 30,000 acres. That makes us one of the largest organic ingredient food company and producers in the world. Our organic ingredients are filled up with organic rice, organic pulses, organic oilseeds such as flax, sesame seeds, amaranth, sorghum, many millets. And all of these are very sustainably produced and sourced and then brought into the EU for the market here. Bonjour, je suis Bina Paradin-Migoto et je travaille avec plusieurs clients dont Nature Biofoods que j'aide à développer le marché français. Et j'aime beaucoup l'approche de Nature Biofoods parce que je pense qu'ils ont une combinaison vraiment unique d'engagement sur le terrain en Inde et maintenant aussi en Thaïlande et en Ouganda, avec notamment plus de 75 000 fermiers en Inde, donc un vrai travail de fond sur le terrain, avec une approche industrielle et une plateforme de fabrication et de packaging qui est à Rotterdam, avec tous les standards et la modernité la plus inimaginable. Donc j'aime beaucoup cette société et je suis ravie de pouvoir les amener en France.